Los saib nyuj sib nraus na. Sib nraus rau, nyuj sib nraus rau lub zos Naj Phooj Ywg, sawv daws los saib nyuj sib nraus na. Tus nej pom no yog phooj ywg Nyiaj Tsav Hawj tus, yog tus nyuj nyob hauv lub tshav no kiag na. Yog ib tug nyuj nrau los paub kub thiab nrau raug zoo kawg nkaus li. Yog zaum no saib puas nrau li cas. Pas tas kuv twb thaij ib khub tab sis mas ho muaj lawv hu tuaj kuv ho thiaj muab tua lawm. Yog li no tam no kuv mam li rov qab los live show rau peb sawv daws tau saib na, cov phooj ywg nyob qhov twg sawv daws los saib na. Saib saib puas nrau li cas, yog muab tso nrau nrog phooj ywg Txoov Yim Vwj nyob Kiam Vab tus los yog nyob Hib Pav tus na, cia saib zaum no tab tuaj txog tus no tshav lawm saib puas nrau li cas peb saib. Tus no yog ib tug nyuj phab nrab tab sis nrau lawm paub kub kawg nkaus li na. Sawv daws cov neeg tuaj saib coob npaum li qhov nej pom no. Kuv yog xav saib tib co nyuj ej ej no nrau xwb na. Sawv daws saib zoo zoo saib puas nrau li cas peb saib. Yog nrau los yuav muaj qhov raug na, khub no na. Tsis paub tias tus tod cab tuaj ib nyuag qho ib nyuag deb zog tuaj lawm xwb seb nws ho puas nrau li cas xwb, yog tias nrau lawm ces yuav tsum muaj qhov raug xwb xwb na ob tug no nrau. Sawv daws ua siab ntev tos tib pliag na, ob tug, ib tug tus Txoov Yim tus tseem tsis tau los rau hauv tshav no ib pliag thaum no. Peb mam li saib saib seb ho yuav nrau li cas. Hnub no kuj muaj li 20, muaj 38 khub na, cov nyuj cab tuaj nrau rau hauv lub tshav ntawm ciam teb Naj Kam ntawd no. 38 khub tab sis mas yog tib co nyuj txawj xwb na, cab du lug rau cov xaj cov khej sawv daws caw tuaj tso nrau rau ntawm no tag nrho na. Saib zoo zoo na, tus nej los cab pom cab los tshwm plaws no yog phooj ywg Txoov Yim Vwj nyob Kiam Vab los yog Hib Pav tus na. Zaum no ob tug nyuj no sib ntsib thawj thawj zoo. Tus no tau yeej kiag li qhov nej pom no na, phooj ywg Nyiaj Tsav Hawj nyob Rooj Xeeb Nees Kav los yog pem Naj Kam ciam teb no tus tau yeej kiag li qhov nej pom no lawm.